My correct correct people dem, Timaya don reaction o. As I say, im don jam person run yo. My correct correct people dem, no be small thing o. News just dey fly everywhere say Timaya don jam person run o, e don jam person run o, e don jam person run o. No be small thing o, and the story dey so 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 pathetic. He say na scratch dey scratch a woman motor. As the woman go near am, come hold him this thing, say scratch him motor. Na so Timaya move o with speed. Na so the woman dey shout. She still hold on to the motor because she dey fear say she comot hand, she fit fall even kpai. Na so Timaya dey move with speed. Na so the woman leg dey scratch for ground. Eyewitness talk, I dey for the first video wey I do. So you fit, you know, go watch that video. Then the sister too follow come share screenshot evidence, you know, of her, you know, reaching out to Timaya, tell her say the sister dey hospital, say make bring akpalakpala, this one, that one. Timaya come block her. She come still share the messages. Eyewitness too come dey swear for Timaya, say no go ever better for her. Say she see wetin Timaya do, say no do well at all, at all, at all. She say she no believe say human being wey no be ritually go fit allow person hang for a motor like that. E go dey drive her, e go dey scrub scrub body for ground. It is a well o. Certainly, the lady wey Timaya treat like that, they come go bring Ekelebe. Ekelebe come go arrest Timaya for him ass. So my correct correct people dem, Timaya don reaction to that very mattress. Timaya don, you know, talk him own o, but the problem now, e go on music put for background. I no fit allow am play because of copyright matters. So he talk say yesterday, say the fuel scarcity matter hold up here and there. Before he go know, gbish, e don scratch person car. He never even, when he hear the gbish sef, he no even know say na him own car sef na him scratch. He just feel say na another person. Oh, you no too pay attention to that. Before you know, woman don come stand am o for, you know, motor. Now he come say, "Okay, give me your number, I'll call you." The woman no give her number. So the next thing, see four boys dey run towards him car. As you see them dey run towards him car, na there him come tiga o. So according to him, say wetin make am tiga na because of say he no wan dey for social media. I come dey talk for my mind say, for you to dey for social media and for person body to dey scrub for ground, which one better pass? Na he say he no wan dey for social media, na him make him tiga like that. He say maybe him go dey feel like say dem fit come kidnap am o. That was what I was thinking, that maybe say, "Make I run o. Maybe these four boys now, maybe na set up, maybe they wan kidnap me or something." But according to him, according to how he talk, I say na social media wey him be no wan dey. And he say last last now, he don still enter social media. Say wetin make am be no wan comot, he no wan make people come dey video am dey put for social media and all that. That means say that one now don dey more important pass person life. Some of these musicians, you know, only God know if any four boys been dey come from anywhere or na him just use anger. Of course, you don't expect him to say what actually happened now, because many of him fans, they go dey very, very disappointed. Even me, when I hear that eyewitness, you know, side of the story, I felt so, so, so irritated, because it no make sense at all, at all, at all to treat your fellow human being like that. When he come still talk say if na hospital bill, say wetin be hospital bill? How much be say your car scratch, make I give you money make you go do car? Say that one no be anything to run now. That one no be anything. That he don send him guys. He don send him guys say make dem go hospital, go check on her, make dem drop money, you know, do one or two things for the lady. Say no problem. Say that one no be anything. No be anything. I think come talk say the social media wey he no wan enter, say last last he don still enter am. Then still come out come write say me no get no bad mind for anybody. Na you sabi o, Timaya, this your story, e be as e get o, e get me care leg, I no go lie. Make una try dey get pity, abeg. This thing wey do this woman now, e fit make this woman for her life, she no go fit waka again or something, something. And abeg, anybody wey anybody wan go drag anything with, wey see say the person dey emotion or dey in a position wey be say e fit hurt you, leave am, leave am. Me sometimes I no dey too like problem. Anything go bring me problem, you go see me sometimes I go just comot my hand. E get one day wey I bin dey go one of my friend place. So as I dey go there now, I come pick bike. As I pick bike dey go the place, na the okada come remain there, stop, say e no dey go again. I say, "Ah, wetin happen?" E say nothing. So e come say make I pay am im money. Him think say maybe me I go say okay, because I say e no reach there, I no go give you complete money, gbogbo tigbo. Na so I comot im complete 200 naira give am o. The okada man come stand dey surprise. Maybe e feel like say, because na so dem dey do, na so dem dey do. They go just dey make trouble anyhow. Before you know, they don comot knife chook you. Especially some of all these ones wey dem dey take druggy up and down, all these druggy wey dem don ban sef, whether they true true ban am, I no know. Na so I just leave am o, I no even argue. And the place wey I suppose go go still take small distance. So I pay another okada, go my way. Person wey no even get purpose for im life, wey don frustrate, make I leave am make e come frustrate me. Or maybe if e reach the one wey go even kpai me sef, go just use knife end my beautiful life for me, make I go leave my children and my husband and my siblings and my subscribers wey Baba God don give me. No, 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 e no work. E no work at all at all. Sometimes e good to avoid trouble. This thing now for fit break this woman leg. Na one thing wey people no know be that, avoid trouble. Avoid trouble no matter what. Just overlook am, overlook am. Now who dey suffer am now? No be she? Na she na. Timaya don do how many minutes live video take deceive im fans say, "Ah, I see four boys dey run dey come." Who even know whether e see anybody sef? Abi na spirit e see, I no know. The eyewitness no talk say four boys bin dey run. E say e just see person just zoom off in anger. Alright, the first person here say, "I don't believe Timaya." The second say, "Na so, be defending yourself." The third say, "Abeg, you could have addressed this before now, but instead you block her friend stroke sister that was complaining to you. You can do better, oga." Then the fourth person say, "Hmm." The fifth come laugh. The last person come laugh say, "Be like say Timaya don dey mad o. Make una hold am, make e no enter market, because the things he has been saying lately is getting ridiculous." So another person come say, "She fell. What kind of stupid lie is that? And she's been hospitalized just because she fell. Was it from a three-story building? 'Cause I'm confused." So the second say, "Hmm." The third say, "And you dey answer Ebiri papa, you dey run. Four guys make you run. Na the excuse you give police be that to cover up. Oga, you be hit and run driver." Then the last person say, "Who be that one wey dey ask when are we expecting the next hit? Sounds like the next hit and run." My own be say make everybody dey calm down o. All of us na dust na we be o. Na dust na we come from, and na dust na we go still go. Alright, my correct correct people dem, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.